Hannah y el lenguaje de la naturaleza. Había una vez una pequeña niña llamada Hannah Sofía. Esta linda niña de tan solo 2 años era un alma tierna y sensible. Su mayor alegría en la vida era jugar, reír y escuchar los cuentos que su mamá le leía todas las noches antes de dormir. Pero lo que más le fascinaba era mirar el cielo azul y las nubes que flotaban tranquilas y apacibles en él. Para Hannah, las nubes eran como pinceladas de magia en el lienzo del cielo. Las nubes despertaban su imaginación. Soñaba con tocarlas, abrazarlas y algún día poder alcanzarlas.